Ang santos nga ebanghelyo para yana ang adlaw. Pebrero 25, tuig 2026. Miyerkules hansyahan nga simana han Kwaresma. Kinuha dida kan San Lucas, kapitulo 11, versikulo 29 tubtob 32. Han nagdadaisog ang mga tawo nga naglilibot kan Hesus. Nagpadayon hiyahin pagsiring. Pagkamaraot han mga tawo hini nga panahon. Nangangaro hirahin milagro, kundi waray ihahatag haira, labot han milagro ni Jonas. Sugad nga nagintigaman ni Jonas nga manaragna para han mga tawo han Ninibe, magiging tigaman man an anak han tawo para han mga tawo hini nga panahon. Haadlaw han paghukom, matindog an rayna Haseba, ngan isusumbong ang mga tawo hini nga panahon, kay nagbaktas siya, tikang han iya natawhan nga tuna, hinpamati lahan makinaadmanon nga pagtutdo ni Solomon, ngan susumatan ko kamo. Aanhi inlabaw pa kan Solomon. Haadlaw han paghukom, matindog ang mga tawo han Ninibe, ngan igsusumbong kamo. Kay binaya hirahan ira mga sala, han pagkabati nira, han pagwali ni Jonas, ngan susumatan ko kamo. Aanhi inlabaw pa kan Jonas. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, O Kristo. Haliputay nga pamalandong. An aton ebanghelyo nagi-istorya nga nangangaro kan Hesus si milagro o tigaman ang mga tawo para magmatuod hira nga amo hiya ang Mesiyas. Waray nira ka rekognisar nga an iya mga buhat hin panambal, pagpasaylo hin mga sala, pagpaiwas hin mga yawa, pagpasamwak han maupay nga sumat ngan damula nga asya adto an mga tigaman nga hiya ang Mesiyas. Haluyuhad to nga iya mga buhat nagdududal agyapera. Iton Dios presente ngan namamati permi hiton aton mga pagampo. Kada adlaw nagbubuhat hiyahin milagro dida hiton aton kinabuhi. Uunanhon naton para makita naton ini, para diri kita hinungad han mga tawo tida han panahon ni Jesus. May adahan to istorya. Usa ka beses may ada padi nga ginpakianhan kun ungod ba nga may ada Dios ngan kun presente ba inihiya dida hiton aton matag adlaw nga kinabuhi. Wisely pinaton an padi. Nangaro ako hin kusog, pero tinagan ako han Dios hin kakurian para maging mailinubon. Nangaro ako hin kinaadman, pero tinagan ako dihin problema. Nangaro ako hin kabaskog ka kinabuhi, pero tinagan ako hin mga kakurian. Nangaro ako hin paghigugma, pero iginpakilala ako diya hin mga tawo nga makuri higugmaon. My prayers were answered. Pinamatian ang akon mga pagampo, siringhan padi. Mga kabugtuan ko dida kan Kristo. Iton aton Dios, permi nagbubuhat hin mga milagro didat kinabuhi. Kada adlaw, permi yan nagios hiton aton kinabuhi. Danay diri naton kinikita, kay siguro iba iton aton paagihin pagkita, pag-perceive iton mga butang, or the other side of the coin la iton aton gigkikinitaan. Para kumita kita iton Dios, dida iton aton kinabuhi, kinahanglan magkamayda naton eyes of faith, mata nga may ada pagtuo. Nga kundiin iton mga panhinabo iton aton kinabuhi, ginkukulawan naton base hiton aton pagtuo ngadto sa Dios. Maram kamo, diri matugkad iton kinaadman hiton aton Ginoo. Bisan hiton
magraot nga mga eksperyensya, may ada niya igintutot duha aton. Diri naton inikikitaon, kunwaray naton pagtuo ha iya, ngan masusugad kita han mga tawo, dida han panahon ni Jesus, kapirmila nagdududa ha iya. Sanglit, ang kabugtuan ko dida kan Kristo. Iton ayat ha aton, hini nga aton santos nga ebanghelyo na nga adlaw, in magkamiadaan kita eyes of faith, mata nga may ada pagtuo. Kay may dangani naton sugad hini nga pagkulaw dit at kinabuhi. Permi naton kikitaon iton mga gios, mga pamaagi hiton Dios dit at kinabuhi, bisan hiton mga takna nga diri gud makaruruyag. Amen.